вай дуьйцуш хьадогӀуш дара, кхана долчу къематдийнахь вай кхочуш дан дезаш хила долу хьакъаш, вайна тӀехь хин долуш долу хьакъаш. Делан хьакъ вай дийцира, цул тӀаьхьа лайшин хьакъ дуьйцуш охьадогӀуш, вай тӀаьххьара хьахдира адамийн декхар, цуьнгара сом а даьккхина, цуьнгара ахча а, цхьа бахам а баьккхина, и ахча дӀа ца далар, иза Далла гергахь моццул доккха ду, дӀадала цхьа а шай доцучу хенахь, цунна дуьхьала цо дина хила долуш долу Ӏибадат цуьнгара хьаоьцург хилар, цунах лаьцна дийцира вай. Тахана стаг хьегӀа а вина, и хьийзаварх ца тоьу кхана долчу къематдийнахь, хьан Ӏибадаташ хьоьгара хьаоьцур ду, уьш хьан цунна дӀадала ца хилахь, цуьнан къинош хьуна тӀекхуьйсур ду. Цундела, декхар а вахана, нехан декхар дӀа ца луш, нах хьийзо ца беза. Цул тӀаьхьа охьадогӀуш, الذي يقذف الناس, адаман тӀехь харц цӀе кхоллар. Адаман тӀехь харц цӀе кхуллуш хила волчо а доккха шен хьакъ дӀадала дезар ду, хӀунда аьлча дуьнен чохь а цо а цунна тӀехь харц цӀе кхолларца доккха къа латийна дела. ХӀокхахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна адам зуда хуьлийла иза, стаг хуьлийла иза, цуьнан зинаца харц цӀе кхоллар ду хӀокхахь лууш дерг. Тахана вай нахана юкъахь хаза нехан санна даьржина ду, шена тара ма-деллинехь хӀума, иштта яра иза-м, дӀалелаш яра иза-м бохуша, зударшна тӀехь харц цӀе кхоллар. Иза инзаре чӀогӀа кхераме болх бу иза. Хьуна гиний иза. Хьуна бӀаьрг гиний иза. Ахь хьайна гина аьлла, хьо къадина тӀе а веача, цо зина дина аьлла, я и цӀа ахь цунна кхоьллинчул тӀаьхьа, хьан тешнаш бацахь, баа беза дуй, баа кийча болуша, хьуна доьза гӀаж тоха еза. Охьа а веллина, хьакха бетта беза хьуна тӀаккха. Тахана дуьнен чохь Дала хьуна хӀоттийна хьад ду иза. И хьад хьуна дуьнен чохь дӀа ца хӀоттахь, кхана долчу къематдийнахь Дала хьуна тӀехь дӀахӀоттадойтур долуш ду иза. Цундела ша олуш дерг диканиг ала, ша олуш дергахь дика дацахь, цуьнгахь цхьа а пайда бацахь, и гӀониг ма ала, ла а баьхна дацара вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча хӀо матто хӀаллакво де. ХӀо матто я декъала вийр волуш ву вай хӀора, я хӀо матто декъаза воккхур волуш вай хӀора. Цундела ший агӀо чӀогӀа ира болуш хӀума ю хӀара мотт. Дикачу агӀо ахь и лебичи, Далла хьалха вуно даржанашка хьалаволу хьо, Делан дукха хьехаварца, Къуръан дешарца, диканиг аларца, диканиг де аларца, гӀониг ма де аларца, хӀо меттаци вуно баккхий пайданаш бало хӀо меттаца. Амма хӀокхунна хьан дола дан хьоьгахь хьекъал даций, тӀаккха хӀокхо вуно чӀогӀа хӀаллакво, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи лайно цхьа дош, и цхьа къамел, цхьа дош олу Дела реза воцуш долу. Цхьа дош. И цхьа дош бахьана долуша, оццул Дела шена оьгӀаз гӀур ву аьлла, хьесап доцуша, и цхьа дош бахьана долуш Дела оьгӀаз воьду цунна. Хьакъ ма-дду Дела оьгӀаз воьду цунна, тӀаккха и цхьа дош бахьана долуш жоьжахатин чу воьду иза аьлла гам Дела элча вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со саннаш бац. Дела элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела нагахь санна Дела элчан къамел вай дегнашна деза далахь, Дела элчан къамел вайна лераме далахь, и Дела элча вайна лераме а валахь, тӀаккха вай Дела элчан къамелаш лардан деза, цуьнан весеташ тӀаьхьадаза а деза. Иштта адаман тӀехь и харц цӀе кхоллар, хьайна гина доцуш долу хӀуманций, цуьнан тӀехь и дийцар, оцуьнга дуьнен чохь чӀир оьцур ю цуьнгара, кхана догӀучу къематдийнахь а чӀир оьцур ю цуьнгара аьлла. من قذف مملوكه بالزنا يقام عليه الحد يوم القيامة إلا أن يكون كما قال. Шен лай ялахь иза, цуьнан тӀехь нагахь санна цо харц цӀе кхоьллина-кх, лай ялахь иза. ТӀаккха нагахь санна цо цуьнан харц цӀе кхоьллинехь, АллахӀ Дала хьад хӀоттор ду цуьнан, таӀзар дийр ду цуьнан аьлла. Кхана догӀучу къематдийнахь кхечу хьадисангахь: جلد يوم القيامة, къематдийнахь шад еттар ю цуьнан аьлла. ГӀаж еттар ю цуьнан, дуьнен чохь цуьнан дала дезаш хила долуш долу таӀзар эхартахь дӀалур ду цуьнан аьлла. Цундела ша олуш долу хӀумангахь ларлуш ца хилахь, цунах вайна боккха бала хилла карор болуш бу. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай адаман тӀехь харц цӀе кхолларх, шайна гина а доцуш долу хӀуманаш дийцарх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къийла ва къала, элира, бахара, суна хезнера, точно ала-м хаац, дуьйцуш-м хезна. Цхьаьнгге ма ала аьлла соьга бохуш, и питаш боттар Делан Элчано Ӏаддита боху вайга. Цхьана хьадисца мукъа Ӏамал яй вай? Цхьана хьадисца Ӏамал яй вай? Элира, бахара хӀумаш Ӏаддити вай. Иштта аса юкъадогӀур ду хьуна тӀаккха, адаман тӀехь йоцу харц цӀе ахь кхоллар. Бехк боцуша, цунна тӀехь харц цӀе а кхоьллина, ахь цуьнан цхьана агӀор, я Ӏедал агӀор, я муьлххачу агӀор ахь цуьнан зулам дар, иза а кхана долчу къематдийнахьа, хаза нехан санна АллахӀ Дала шуьга чӀир оьцур йолуш ирча хӀума ду иза. Ямартчу нехан хӀума ду иза. И тайпа хӀума лелош болчарна хаа деза ша ямарт адам дуй ша, АллахӀна гергахь ша боьха хӀума юй, АллахӀна ша ца везий хаа деза цунна. Сужуде вахай, ламаз деш лела там бу иза. Нах кхобаьлла марханаш кхаба там бу цара. Нахана ша гайтарна хьажий цӀа ваха там бу иза, амма адаманна харц цӀе а кхуллуш, адамийн белхаш галбохуш, цуьнан боккха некъ галбоккхуш, я цуьнан сий тӀекхийдаш, нахана хьалха цуьнан сий даккха гӀерташ, охьадаккха гӀерташ, нехан бӀаьрера и охьаваккха гӀерташ, сий тӀекхийдаш, харц цӀераш дохкуш, бухӀтанаш деш хила болуш болу нах, уьш АллахӀна гергахь, церан цхьа а сий дац шуна, АллахӀна уьш безаш бац шуна. Иштта волчун ша дӀахаа деза, ша дон малӀун вуй, Дала шен къинхетамах генаваьккхина вуй ша нагахь санна иза белхан тоба ца дахь. ХӀунда аьлча мунепикъалла и йолу дела, харцо йийцар, пуьташ боттар, ямартло яр. Тахана вайн юкъахь чӀогӀа ду иза. И иштта вай, вай вуьшта вай, балхь верг балхь ца вуьту, шен гӀуллакх деш верг шен гӀуллакх да а ца вуьту. ТӀехь цхьацца харц цӀераш дохкуша, и нах а вовшах, иштта вовшах, цхьаболнаш цхьа даим цхьаьна кӀел ког таса гӀерташ, даим цхьа бохк галбаккха гӀерташ. Боьха хӀумаш ю уьш. Адаман тӀехь харц цӀе кхоллар, доцург дийцар а иза АллахӀ Дала вуно чӀогӀа вайгара жоп доьхур долуш болх бу иза. Цу тӀехь ал-мутасаллиту Ӏала д-дуӀафаи, даьӀахкачу нахана тӀе царна ницкъ беш хилар, даьӀахк шелла и лахара ма-хиллинехь, шена и охьатаӀалур волуш ма-хиллинехь, оцу стагана тӀехь ницкъ бар, и охьатаӀавар, и сийсазвар, цуьнан сий дайар. Я шена меттиг ма-баьллинехь, шега ладугӀуш волу стаг а ваьлла, и стаг охьатаӀавайтар оцу юкъа догӀур ду. Иза а вонахой хӀума дац иза. Цхьана тӀехьа а лечкъаш, цхьана хьалха охьа а таьӀна, цуьнан лай а хилла, цхьа мискачу нахана тӀехь эла хила гӀертар, лом хила гӀертар иза ямарт хӀума ду иза, я къонахчун хӀума а дац иза. Къонаха ша дика валахь, ша гӀо валахь, шен цӀарца дӀалела везаш ву. Шен цӀарца, шегахь долчу хӀуманца нагахь санна ша лелаш валахь. Амма цхьана тӀехьа а лечкъина дӀалелаш верг а, иза Далла везаш стаг вац иза. Мискачу нахана тӀехь ницкъ беш верг, иза АллахӀ Далла везаш вац хьуна. Нагахь санна хьайгахь кхетам, Ӏилма, алсам хиллера аьлла, и Ӏилма доцуш волчу, и кхетам боцуш волчунна тӀехь и охьатеӀош, и атта хеташ, цуьнан лелаш и валахь, тӀаккха иза хьо юкъа вогӀур ву хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шегара чӀир оьцур ерг ву хьуна иза. Цхьана къонахчо элира тӀаккха, цхьана дийнахь элчанна тӀе а веана, элчанна хьалха охьахиира иза. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, инна ли мамлукайни, шен цхьа шиъ лай ву, оцу шина лайно шена пуьташ а бутту, ша тӀебиллина бохк кхочуш а ца бо, шайн къайладаьлча хӀума къайла а доккхий, шайн гӀуллакх а до, шена хила ма-везза муьтӀахь вац и ши лай». ТӀаккха царна оьгӀаз а воьдий, ша царна дов а до, ша ала а олу царна, тоха а туху ша. Шен хьал муха хир ду, аьлла, элчанега хаьттира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху тӀаккха: «Юхьсабу ما خانوك وعصوك وكذبوك، وعقابك إياهم», кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала дустур ду хьуна, узур ду хьуна, цара хьуна йина ямартло, царна хьуна йина хила йолуш новкъарло, зулма, харцо, ахь царна делла хила долуш долу таӀзар а, цхьана терзан тӀе а диллина, АллахӀ Дала дустур ду хьуна иза. «فإن كان عقابك إياهم بقدر ذنوبهم», нагахь санна ахь царна цхьа таӀзар деллехь, уьш хьакъ доллуш, и лай хьакъ воллуш таӀзар ахь цунна деллехь, кхин сов ца волуш, барамел тӀех ца волуш, тӀаккха а хьуний царний юккъехь хӀумма а доцуш дӀадоьрзур ду хьуна иза. «وإن كان عقابك إياهم دون ذنوبهم», амма ахь царна делла хила долуш долу Ӏазап, царна догӀуш Ӏазап елла, кӀезиг Ӏазап делла ахь уьш битинехь, «كان فضلا لك», хьуна цигахь цхьа мела хир бу хьуна, цхьа дика бох хир бу хьуна, хӀунда аьлча кӀеззиг Ӏазап делла хьо юхаваьлла дела. «وإن كان عقابك إياهم فوق ذنوبهم», амма уьш хьакъ болуш долчул а сов ахь царна Ӏазап деллехь, «اقتص لهم منك الفضل», сов даьлларг АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хьоьгара чӀир оьцур ю хьуна, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара аят хьадийшира. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: нийсо еш хила долуш долу, галдолуш доцуш, вуно чӀогӀа нийсо еш хила долуш долу терзанаш охьадохкур ду ша оцу къематдийнахь. Оцу терзанца дикий, вон а къастор ду ша, дустур ду ша, оцу денахь цхьанне зулам а дийр дац. Цхьанне харцо хир яц оцу денахь. Цо динарг бурч буьртигал хӀума далахь а, дикий, вон а ша дерриге хьа а деана, и терзан тӀе охьадуьллур ду ша, и узур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муха аьлла хета шу тӀаккха? Цхьа а хӀума долуьйтуш ду йоккхахь? Цхьа а хӀума долуьйтуш дац. Ша терза а хӀоттор ду, оццул кӀезиг долуш долу хӀума ша и тӀе а дуьллур ду, хьан дикий, вон а ша узур ду боху АллахӀ Дала. Кхачаме ву ша хьесап дарехьа, накъостий оьшуш вац ша хьесап дан. Массо а хууш ву ша боху АллахӀ Дала. Вуно нийсонца кхел йийр йолуш ву ша. ТӀаккха вукху накъосто элира тӀаккха: «والله يا رسول الله, ва Делан вара, хӀай Делан элча, ما أجد لي ولهؤلاء شيئا خيرا من مفارقتهم». Шенний, хӀара шен лайшний юкъахь къамел ма дай цуьнан, хаттар тӀера охьадогӀуш ма дай хӀара. ХӀорш Ӏадбитар, хӀорш Делан дуьхьа хӀара лай, хӀара ши лай маьрша витар а бен, кхин шена дарба карош вац, шен маслахьте долу некъ карош вац ша. Ша Делаца деш хӀотто хьо, хӀара ши лай Делан дуьхьа хьалхавитира ша аьлла, хьалхавитира цо и шиъ. Оцу зуламах, оцу къамелах кхеравелла, оцу балхах ша маьрша валархьама шен ши лай Ӏадвитира цо. ولما كان هذا شأن الظلم, зулам дарийн хьал кхана долчу къематдийнахь иштта хир долуш хилча, فحري بنا أن نخافه ونحذره ونجتنبه, вайна тӀехь ма ду, вай чӀогӀа тергал дан дезаш, вай лардан дезаш хӀума а ма ду адаман зулам дарх, адаман тӀехь харцо лелаярх, адаман тӀехь шен ницкъаца, цуьнан заьӀапаллица, и адаман тӀехь харцо лелаярх, зулам дарх лардала ма деза вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хьабохуш ма ду, адаман дуьнен чохь дина хила долуш зуламанаш кхана долчу къематдийнахь боданаш хир бу уьш, зуламанаш, боданаш хила, боданаш гӀур ву иза, дакъазвер ву иза, аьлла ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана хьайгахь ницкъ бара аьлла, тахана хьайгахь хьал дара аьлла, тахана хьайгахь хьалхе яра аьлла, миска стагана тӀехь зулам ма делахь. Цхьа де догӀур ду хьуна, АллахӀ Дала жоп дойур ду хьуна. Миска стагана тӀехь харцо ма лелаелахь, цхьа де догӀур ду, АллахӀ Дала жоп дойур ду хьуна. Миска стагана таӀзараш ма делахь, цхьа де догӀур ду, АллахӀ Дала хьоьгара чӀир оьцур ю хьуна. И хаа деза вай. Массарна АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай зуламанаш дарх, харцонаш лелаярх. Муха оьцур ю лайшкара кхана долчу къематдийнахь и чӀир эцар муха хир ду хьуна аьлчи, вай масийттаза хьаха а дира иза, Цара дина хилла долуш долу зуламанга хьаьжжина, цуьнан барам хӀоттабо хьуна вега АллахӀ Дела ву. Цара дина хилла долуш зуламанга хьаьжжина, АллахӀ Дала церан вукхара зуламаш динчеран диканаш хӀокхарна, шайна зулам дина хилла болуш болчарна дӀалур ду АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, церан диканаш дӀадовллалц. Нагахь санна и диканаш дӀадевлчий а, хӀокхо дина хилла долуш долу зуламанаш, шайн хьакъаш хьадоьгӀуш лаьтташ кхийнах а балахь, тӀаккха хӀун дийр ду? ДӀадала сом дац, шай дац, хьуна орца вала стаг вац. Хьо лай хилла лелла хилла волуш ву, хьан эли а вац хьуна уллехь. ТӀаккха хӀун де ахь? ТӀаккха эцу лайне ахь зулам дина хилла волуш волу, ахь харцо йина хилла волуш волчу эцу лайне, цуьнан къинош хьуна тӀекхуьйсур ду-кх. И нехан къинош а эцна, тӀаккха и зуламхо жоьжахатен чу а гӀур. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай нехан къинош а эцна жоьжахатен чу дахарх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен хьадисангахь боху иза. Элчано боху: «Нагахь санна ахь цхьана сий тӀе кхевдина, я муьлххачу хӀуманца, куьйгаца, маттаца, муьлххачу хӀуманца хьо цхьана адаманна ахь зулам динехь, тахана хьо дийна волчу, тахана хьо маьрша волчу, тахана лаьтта тӀехула хьо волчуьра, лаьтта кийра вахале хьалха, эцунах кӀелхьарвала хьажалахь». Стагана тӀе а гӀой, и къинтӀера ваккхий, цуьнан дӀадала дезаш хила долуш хьакъ дӀалой, эхь цуьнан тоьхнехь цуьнга юха тохийтий, оцу стагех маьрша валлахьний, кхана догӀучу къематдийнахь дӀадала шай хир дац хьуна, дӀаяла хӀума хир яц хьуна, хьан Ӏамал-Ӏибадат хьоьгара схьа а эцна, ахь дина хила долуш зуламанга хьаьжжина, хьан Ӏамал-Ӏибадат цуьнан дӀа а лур ю хьуна. Хьан Ӏамал-Ӏибадат яцахь, я и чекхъяьллехь, ахь шена зулам дина хила волчунна къинош хьуна тӀе а кхуьйсур ду хьуна аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь. Лардала дезаш болх бу. Тахана хьо вузархий, хьо хьеравалархий ца тоьа. АллахӀ виц ма ве. ЦӀа а АллахӀ Дела виц ма ве. Нагахь санна хьайна хьалха, хьайгахь ницкъ а хилла, хьайна ницкъ балур болуш хила волуш волу стагана хьайна зулам дан дагадеанчу хенахь, цунна тӀехь хьайн болчу ницкъалла а, хьуна тӀехь ницкъ болуш волу АллахӀ Дела дагаваийтахьа хьайна. Хьоьгахь-м кхин ницкъ яцара. Амма АллахӀ Дела карахь ю хьан кӀуьжал. АллахӀ Делах ваьлла вац хьо. Цхьа а бӀаьрга неӀ туху замангахь АллахӀ Дела нуьцкъах кӀелхьарваьлла а вац, я хьалхаваьлла а вац хьо. АллахӀ Дела карахь ю вай кӀуьжалш. АллахӀ Делах довла меттиг болуш дац. Мел чӀогӀа хьо вала. Цундела шашкахь Ӏеха ма ло. Адам дуьзчеран Ӏехалуш Ӏедал ду. АллахӀ Дала и ризкъ лаппал дӀа ма хадийнехь, тӀаккха хьо мила ву хуур ду хьуна? Мила ву боху АллахӀ Дала и лаьттара хи ша хьал ца долуьйтуш, и хи дӀадалийтуш, и хи хьал доккхун дерг мила ву боху АллахӀ Дала? Ша воцург. АллахӀ Дала хьагалла а, мацалла а вай дай ницкъ боцуш ву АллахӀ Дела. Цундела тахана ахь дууш долу ризкъ, ахь молуш долу хи, ахь лелош дерг, шадерг а ниӀматаш АллахӀ Дала хьайна деллий хууш, оцунна шукур дай, Далла хьалха хьасталой, Дела кӀеда-мерза а волуш, къинхетаме а волуш, дика лай хила хьажа веза вай хӀора. Хьеравала ца веза. Иштта хьакъашех ду хьуна хьайбанашна, акхарошна, харцонца ахь дина хила долуш долу зуламанаш, царна таӀзараш ахь динехь, бехк боцучу акхаро ахь яйинехь, и акхарой тӀехь цхьаьна цхьа къизалла ялийнехь, оцунах а кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала чӀир оьцур йолуш ю. Вайн элчано хьахийна хила йолуш йолу зуда цицка хьокъехь жоьжахате яхара иза. И цицка ахь арахь шен маьрша Ӏаддитчхьана цуьнан яа цаьццалг карайо, цуьнан пол карабо, цуьнан хуу карайо, хене йолуш хӀума ю и цицка. Ша шен хене яло дахка бу цо, хуу лоцу цо, тӀеххьаьлла хӀума ю и. Амма и зудчо я арахь шен маьрша ца дитира иза. Чу а доьллина, яам ца лууш, хьагалла а, мацалла а дийра цо и цицка. И цицкана иштта къизалла ялийра цо. И къизалла ялийча, АллахӀ Дела оьгӀазвахара цунна. АллахӀ Дала жоьжахатен чу яхийтира иза боху. Оцунах вайна боккха хьехам хила безаш бу, акхарой, чохь са долуш хила йолуш йолу хьайбанаш, царна ницкъ бан мегаш ца хилар, царна зуламанаш дан мегаш ца хилар, уьш хьайна соьман дуьхьа я жӀаьлеш лоьтуьйтуш, я нӀаьна лоьтуьйтуш, и кхидерг деш, сом даккха гӀерташ, и хӀума хӀаллак ца яр. Цхьа хьажа йоцуш, хьуьн чу а вахана, ерг акхаро хӀаллакъян гӀерташ, кара еанарг юург, ца юург, яа мегарг, ца мегарг, массо а хӀуманна топ бо гӀерташ, массо а хӀума тӀекӀалъяккха гӀерташ лелачара АллахӀна хьалха жоп лур ду аша. Таллархо хьан валахь, таллархочунна охьадиллина дин низам ду бусалба динехь, цуьнан мегарг, цуьнан ца мегарг, цуьнан хӀиттийна барамаш бу, яа мегарг ера, хьайна яа лур йолччулц бен ца ера, ерг яйа гӀерташ хуьлу вайнаш. ХӀинца хьуьн чу вахча а, хьуьн чу цхьа а ма яц. Вай йитна а яц. Ша верриге а, шен ахча бохча дахьа меттиг боцуш волу стаг, кхин цхьа а дуьненан синкъерам кара а ца бой, и герш а оьций, эцу хьуьн чу а воьдий, эццахь мел йолу хӀаллакъеш ю вай. Цхьаберш хьакхарчий яйар суннат ду бохуш, тоьпаш эцна хьакхарчий хьуьн чу оьхуш бу. Юьртахь цхьа а суннат ца хилла хир ду-кх цуьнан, кхочуш да. Маьждиге волахь цуьллий, топ Ӏаддитий, хьакхарчий Ӏаддитий. СубхьаналлахӀ. Юьртахь цхьа а дика боху бац хьуна. Нехан дикане, воне гӀо, нехан гӀуллакхе хьажахь, нехан хьашт хьажахь. Хьайн хьанна ризкъах аравалахь, къизалла ца ялош, оцу хьуьн чохь долчу оцу акхарой хьайбанаший. Дала цхьа а хӀума аьррина кхоьллина яц оцу хьуьн чохь. Хьакха ю, хьакхае, хьа боху хьоьга хьуьн чу гӀо тӀаьхьаваьлла лелаш. АллахӀ Дала цхьана хӀуманна кхоьллина ма ю, хьакха йоцчохь хьуьн якъалуш ма ю. Массо а хӀума вовшах тасаелла кхоьллина ю АллахӀ Дала. Нагахь санна хьайн адам Ӏачу меттиге сехьа а яьлла, адаман цо новкъарло яхь, тӀаккха юй ахь иза. Амма адаман тӀегӀерташ яцахь, шен мир чохь ялахь, шен хьуьн чохь ялахь, Ӏадйита иза. Цуьнан тӀехь къизалла ма ялае. Вайна цхьацца гина хилла йолу шо видеороликаш тӀехь дерг тӀехь де ду-кх. И хӀумаш йойуш, и хӀумаш хьалоьцуш, царна тӀехь къизалла ялош, коьрта хӀума етташ юуш йоцуш хилла йолуш йолу цхьогал хӀунда дуьйцуш ду, масала? Хьуна хӀун новкъа ду иза, делахь доьдуш вогӀуш ду новкъахь? Хаза гича бӀаьргана самукъадала хӀума яра-кх иза. Вай, массо а хӀума егӀа гӀерташ ду цхьа. И хӀун ду хаьий шуна? Иза дега чохь йолуш йолу къизалла ю иза. Адамаш дайа йиш елахь, адамаш дойур дара шуна и стаг. Къизалла яхь меттиг ца хилла, дан хӀума а ца хилла, ца ваха а ван, ахура ги вахана ву иза, кхин хӀума а дац. Ва лаппа мацалла хӀоттахь, оцу кхалла хӀума пхьагал а ван, йитина а яц вай. Дала дика болх бойла вайна. الشهود في محكمة القيامة. Кхана догӀучу къематдийнахь, бакъонан кхел ечу хенахь, нийсонан кхел ечу хенахь, уггар коьрта кхел ечу хенахь, хин болуш болу тешнаш. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу къематденна адаман юкъахь кхел йийр ю Цо. Оцу кхел ечу хенахь АллахӀ Дала теш хӀиттор бу пайхамараша шен умматашна тӀехь. Вай пайхамар а оцу дийнахь АллахӀ Дала вайна тӀехь тешалла дан схьавалор ву. Вай уммат а АллахӀ Дала даздина, дерриге а умматашна тӀехь а, церан хӀора пайхамаро и дин царна дӀакхачийна хиларна тӀехь а тоьшалла дийр долуша, иштта деза уммат ду вайн элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта элча а, цуьнан уммат, массо а умматашна тӀехь тешалла дийр ду цара. Къематдийнахь уьш хьа а балийна, оцу умматашка хоттур ду, шуьга шу пайхамарша шуьга дин дӀакхачийрий аьлла. يدعى نوح يوم القيامة فيقول: لبيك وسعديك يا رب. Уггар хьалха Нухье кхойкхур ду АллахӀ Дала, Дала тӀаккха жоп лур ду цо: «Ай сан Дела, со ладоьгӀна ву хьоьга», – аьлла. Ахьа хьайн умматана дӀакхачийрий? 50 эзар шо тӀетоьхчхьана, 50 шо тӀетоьхчхьанний, 1000 шарахь хьехам бина, 1000 шарахь Дела цхьаъ вен баьхна хилла волуш волчу Нухьега боху Дала: «Ахьа хьайн умматана дин дӀакхачийрий?» 1000 шарахь. Ойла йина тӀаккха. Вукхо эр ду Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам: «НаӀам, я АллахӀ Дела, дӀакхачийра ша, ахь шена тӀедиллина хилла долуш долу пайхамарал, элчанал дӀакхачийра ша». Элчано хоттур ду цуьнан уммате: «هل بلغكم», эцу Нухьо шуьга дӀакхачийрий аьлла. ХӀокху хьовсийша. Вукхархо эр ду цуьнан: 1000 шарахь хьо хьехам бина, Дела цхьаъ вен баьхна хилла болуш волу хӀо Нухьина хӀун эр ду цара? «ما أتانا من نذير». Тхоьга дин дуьхьа цхьа а кхерамча веана ма вац, эр ду-кх цара. Оццул ямарт бу и кафирш. Шайга цхьа а кхерамча ца веана, шайга цхьа а пайхамар ца веана, шайга цхьа а дин кхайкхина ма дац цара. Нухь-пайхамар юьхьӀаьржа хӀуттур ву тӀаккха. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «من يشهد لك», тахана ахь хӀара дин хьайга делла хила долуш долу элчаналла хьайн уммате дӀакхачийна хилар хьан тоьшалла до хьуна хӀинца аьлла. Нухь-пайхамар эр ду боху: «محمد وأمته», Мухьаммада, цуьнан уммато тешалла дийр ду-кх шена. Ша и дин эцу нахе дӀакхачийна хилар Мухьаммад-пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммато дийр ду-кх шена тешалла аьлла, «فتشهدون أنه قد بلغ». ТӀаккха цара тоьшалла дийр ду хьуна, цо иза дӀакхачийна хилар царна. Иштта сийлахьчу АллахӀ Дала цундела боху: «وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا». Иштта кхана долчу къематденахь иза харцо еш, хӀора пайхамаре хаьттича, кхин деха дора хьадис. Оцу пайхамаре хоттур ду: «Ахь дин дӀакхачийрий?» Вукхара кхачийра эр ду, цуьнан къоме хоттур ду, ца кхачийра эр ду. И шайн пайхамарша шай-шайна дӀакхачийна хилар харц дийр ду цара. ХӀоранге хьуна хьан тоьшалла дийр ду аьлла, хӀора пайхамаре тӀаккха Дала хоттур ду, хӀораммо эр долуш ду: «Мухьаммада, цуьнан уммато тоьшалла дийр ду шайна», аьлла. Вайшана цундела АллахӀ Дала боху: «Эцу массо а умматашна тӀехь церан пайхамарш, цаьрга церан дин дӀакхачийна хилар тоьшалла деш уммат ду шу», аьлла. АллахӀ Дала хьастийна уммат ду хӀара, бусалба вежарий, вайна вуно доккха дозалла ду хӀокху умматехь хилар, Делан элчанна тӀаьхьахӀиттина вай хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна тӀехь иштта тоьшалла дийр ду, ша а и элчаналла вайна хьакхачийна хилар. «فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا». Оцу денахь хьо хьавалор ву хьуна ша, хьайн умматана тӀехь тоьшалла дийр ду ахь аьлла, АллахӀ Дала иштта хьахийна иза. «ويكون الرسول عليكم شهيدا», иштта элча кхана долчу къематденахь цо шуна тӀехь тоьшалла а дан аьлла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху умматех хьакъ дойла-кх вай, Делан элчанна тӀаьхьахӀиттинчарах хила хьакъ дойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна Делан элчанна вай тӀаьхьадазахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вовза а хьажахь, цо вайна охьабиллина хила болуш болу некъ муьлхарг бу а хьаьжна, некъаш дуккха а ду, некъаш Ӏадбитина. Делан элчан некъ хӀун бу а хьаьжна, цуьнан лорах вай нагахь санна дӀадоьлхий, кхана долчу къематденахь юьхькӀайр ду вай, дуьнен чохь ирсе хир ду вай, бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан лорах дӀадаханчарах дойла вай. Цул тӀаьхьа вайн онехь догӀанаш даьхкина, и бен охьадогӀуш хила йолуш йолу меттиг ша ерриге а беххина, Ӏовраш охьаяьккхина болх бу. ТӀаккха ас дӀадахана рузбанехь хьахийнера асхьабега, цо ша оьшу техника вайн хуьлуьйтур ю боху. Вай кхана догӀа дена хӀума ца хилахь, иншааллахӀ, эцу лакхара дуьйна дӀа охьа а хаза декъа а делла, иза бен чоь а цӀанъян хьовсур ду вай, иншааллахӀ, шен ван йиш ерриг а хаза цига Ӏуьйранна дӀавахьажа. Мегар дуй? Ял хир ю, юкъара болх бу, хи дӀадоьду меттиг цӀанъечи вайна ял хир йолуш болх бу иза. ТӀаккха кхин цхьа дехар дара, эцу хи царний, эцу беӀан царна Ӏачарниг. И меттиг гатта ма яхьара аша. И гатта йой, аша гатта йо, тӀаккха юха цхьа жима биргӀа а юьллу, аша яхьа а хьой. И хи эцча дӀа а ца дахало, тӀай хаза доккхо тӀай а дахьара, ша юьллуш хила йолуш биргӀа тхо мелла а йоккха йила хьажахьара. И меттиг мелла а тӀелаца гӀерташ, цига дитта дийна, хӀуъ йина, аравала гӀерташ ма дукха беза-кх вайна хӀара даймохк, безам ай, субхьаналлахӀ. Ва боккха болх бу-кх. Ах метр я 10 сантиметр елахь ара а ваьлча, хӀун дан воллу хьо цунна? Элчан хьадис ца хезна вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан йоцу меттиг цхьа ша, ю шуна элчано хьахийна, хьан йоцу цхьа ша меттиг нагахь санна тӀелаьцнехь, ворхӀ латта буха а вахийтина, АллахӀ Дала Ӏазап ду са баьхна вай. Вай хӀун дикане кхача дохкуш ду? Вай дац я хох бе, я цхьа хӀума де, цхьа хӀума деш. И тӀелаьцна цхьа пайда беш мукъа а белли, цхьа а пайда бац, и хьа а лаьцна, и чу лаьцчхьанна тоьа-кх вайна. Ма лацайша и меттигаш хьан? Ма лацайша. Цундела гаттина иза, хаза нехан санна гӀо лакха дан охьахьовшу, хаза нехан санна гаттина, хи дӀадаха меттиг баба, хьалха ма доьдара чу гӀулу дӀа. Ца доьдара иза. ХӀинца хӀунда некъа тӀе хӀунда долу иза? Дера долу вай меттигаш хьалеца дела. Кхин дӀадаха меттиг а ца буьтуш довла-кх вай. Иштта и латта дезар санна, и ялсаманин латта даккха хьовсий вай цуьллий? Ялсаманин чохь меттиг баккха хьовсий вай? ХӀара митта 20 шо дӀа ма даьллина, хьо вала а ве, вахка а ве, дӀавер волуш. До, хьан вераш. Я атталла доӀа ца деш, цхьана къуьйсур йолуш, лаьттар йолуш и меттиг, и ахь лаьцна меттиг. Оцунна хьо жоп луш Ӏийр ву-кх хьо Далла хьалха. Цундела шен йоцу меттиг ма леца. Сакетахь яра иза, мара хьалаца ма гӀерта. Маьрша йита меттиг, доза ларде. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Аса бакъо йоцуш долчу массо а хӀуманах. Цундела шен вай йиш ерг дӀавола вай, иншааллахӀ. Кхана цигахь белхар бу. Юха цхьа меттиг баьлча,